skulum við líta á hugtakið myndunarvarmi og hvernig við hægt að nota það til að reikna delta H fyrir efnahvörf. Fyrst þurfum við að skilja hvað myndunarvarmi er og það er delta H-ið þegar eitt mól af efninu myndast úr frumefnum sínum í staðalástandi. Og það sem áttir við með staðalástandi, það er formið sem efni hefur sem er í rauninni orkulægst við 25 gráðu Celsius og einnar loftþyngdarþrýsting, segir þetta TM. Eða ef maður vill þægilega orð, það er svona ástand sem að efninu er eðlilegt við þessar aðstæður. Þannig erum við sér þá að tala um að staðalástand súrefnis er að vera á gasformi, staðalástand járns er að vera á föstu formi og svo framvegis. Þetta staðalástand efnis er það ástand sem við þekkjum við þetta hitastig og þennan þrýsting. Og ef við skoðum bara hérna til dæmis fyrir koldíoxíð, við ætlum til að staðalástand kolefnis heitir grafít vegna þess að kolefni getur verið til í tveimur mismunandi föstum formum, hittir demantur. Og þegar kolefni hvarfast í súrefni, þetta er sett bæði frumefni, þá myndast svona hérna eitt mól af koldíoxíði og delta H fyrir þetta efnahvarf er mínus 393,5 kilosjúl per mól. Þetta er líka myndunarvarmi koldíoxíðs vegna þess að í þessu hvarfi er eitt mól af koldíoxíði að myndast úr frumefnum þess, sett kolefni og súrefni á staðalástandi. Og við köllum myndunarvarma, hann er ýmis kallaður HM eða HF, það er svona útlenskan. Þetta myndunarvarmi, svo kemur svona CO2 hérna í hotglófa, er jafnt og mínus 393,5 kilosjúl per mól. Þegar við skrifum þetta, þá erum við að segja þegar að koldíoxíð myndast úr kolefni og súrefni, þá er orkubreytingin mínus 393,5 kilosjúl per mól. Og þetta er notað til þess að reikna út delta H efnahvarfa í rauninni með því að tengja það lögmáli Hess. Ef við skoðum aðeins dæmi sem að var tekið úr lögmáli Hess að finna delta H fyrir þetta efnahvarf hér, ef að það er búið að horfa á myndbandið lögmál Hess, þá er þetta kunnulegt þaðan. Horfum nú hérna á hvörfin sem gefin voru þá. Hér er koldíoxíð að myndast, það er ástandið er ekki gefið upp, en við slum gera ráð fyrir þetta sé staðal ástand. Koldíoxíð er að myndast hér úr frumefnum sínum, kolefni og súrefni. Brennisteinsdíoxíð, SO2, er að myndast úr frumefnum sínum, brennisteinu og súrefni. Og hérna kolasúlfíð hérna, CS2, er að myndast úr kolefnum og brennisteini. Þannig að í öllum tilfellum eru þetta hér myndunarvarmar efnana. Þegar við beittum lögmáli Hess á þetta kom í ljós að það mátti skilja þennan eftir alveg eins og hann var. Þennan hér, númer 2, þurfti að margfalda með tveimur til að fá 2 SO2 hérna. Og þennan síðast að það þurfti að snúa honum við áður en það mátti leggja saman. Að samanskapi mætturinni líta svo á ef við værum ekki að snúa honum við heldur að draga þessa tölu frá í staðan fyrir að leggja hana við. Súrefni kom ekkert inn í myndina, það styttist bara hérna út, en það kemur kannski ekki á óvart að myndunar varmi súrefnis er 0. Og almennt er myndunarvarmi allra frumefna í staðalástandi 0.
það er eðlilega vegna þess eins og ef við skoðum súrefni sem dæmi, ef ég ætla að mynda eitt mól af súrefni úr frumefnu sínu á staðalástandi og það er náttúrulega súrefni, hér getur ekki orðin einn breyting á orku, ég er ekki að búa til nýtt efni, ég er að breyta O2 í O2 sem er engin breyting og það getur ekki orðin einn orkubreyting þar. Það er alveg sama hvaða frumefni ég vel, myndunar varmið þess verður alltaf 0 ef að það er í staðalástandi. Ef við hugsum þetta aftur einu sinni enn áður við setjum upp jöfnu, þess að við tókum þessa hérna tölu óbreytta, lögðum hana við þessa margfaldaða með 2 og drófum svo þessa tölu í rauninni frá. Og þetta má setja upp almennt, sem sagt ef við höfum almennt efnahvarf fyrir hvarfið sem að lítur svona út, hérna tákna sem sagt litlu bókstafarnir fjöldan, ég með litla a og a, ég með eitthvað efni a og lítið a stykki af því og svo sama fyrir efni b og það er að breytast í einhver efni líka. Fyrir þetta efnahvarf þá er sem sagt delta h jafnt og myndunar varmi efnis a myndunar varmi efnis c margfaldaður með c plus sem sagt þá d sinnum myndunar varmin á efni D mínus það sama fyrir hvarfefnin setti markvalda myndunar varman á efni A með tölunni fyrir framan A og legg við það myndunar varman á efni B sinnum það sem stóð fyrir sama B. Horfum aðeins á lógíkina á þessu miðað við hvarfið að ofan. Sett í þessu efnahvarfi hérna uppi þá vísar þá er CS2 efni A og það er bara eitt svoleiðis. Efni B hér er súrefni og það eru 3 súrefni, þannig að litla B er 3. Efni C hér er koldíoxíð svo litla C er 1 og efni D er brennisteinsdíoxíð SO2 og litla D er 2 og hvað sögðum við áðan við hefum gert? Við tókum koldíoxíðið óbreytt bara einn sinnum myndunarvarmi koldíoxíðs, við tvöfölduðum þessa tölu og lögðum við það tvisvar sinnum myndunarvarmi SO2 og það passar vegna að það er 2 fyrir framan SO2. Svo sagðum við mínus, það var í raun jafngildi þess að snúa þessu við því þá varð formerkið hér mínus. A sem er bara 1 vegna þess að það er bara 1 CS2 sinnum þá er þið hér bara 87,9 og plus og þessi liður hér í rauninu bara 3 sinnum 0 af því að myndunar var með súrefnis er 0. Þannig að prófum bara í ganni að setja þetta inn miðað við þessar tölur. Það væri sem sagt hérna fyrir þetta dæmi þarna væri delta h 1 sinnum mínus 393,5 og plus 2 sinnum mínus 296,8 mínus 1 sinnum 87,9 plus 3 sinnum 0 sem er alltaf bara 0 og ef við reiknum út úr þessu þá ættum við að fá nákvæmlega sömu tölu og við fengum áður sem var 1075 mínus 1075 kílósjúl per mól. Venjulega eru myndunarvarmandir ekki gefnir svona með
heilu efnahvarfi eins og hér, heldur bara í töflum yfir myndunarvarma eins og maður sjá til dæmis hér. Nöfn á efnum, oftast er nú efnaformúlar gefni eins og hérna, efnaformúla NH3, þessi fínina NH3, myndunarvarmin í kílósjúlum á mól -46,1. Svo hér er koldíoxíð og myndunarvarmi þess -393,5 og svo framvegis. Sjáuði all frumefnin, H2, F2, CL2, 0, 0, 0, öll sem eru 0. Og sjáuði í sumum tilfellum, eins og hér er I2, 1 er 0 og 1 er einhver tala. Sjáuði I2 á föstu formi, það er staðalástand jóðs, það er 0. I2 sem gas, jóð gas, hefur hærri myndunarvarma, +62. Þannig að við getum alltaf farið í töflur yfir myndunarvarma efna. Við þurfum bara þennan part, við þurfum ekki að vita fyrir hlutana með efnajöfnunni og fylgt þessari jöfnu. Við tökum sem sagt öll myndefnin, allt sem er hægra megin, myndefnin í efnajöfnunni, margföldum myndunarvarma hvers þeirra með tölunni fyrir framan, svo gerum við það sama fyrir hvarfefnin og drögum það frá útkomunni hjá myndefnunum.